kotor bwrwi. Agartala tamo nuphani jaga da ha? Nupha bai se khoijaknai. Tei Onomika sinaljwkma sipak phalnai. Loi toktwi macha khai chawi bo thogwi macha ya. Hero plan hero. Oi, kaham da? Dol rok taklai norokni bisingo sabo sabo kaijak paikha tei sabo sabo kaijakna nai comment khai sana ta pokdi. Taklai 2026 ni kailai pandao sabo sabo manjak kha eba chatharwi kha hwnwi swngnai ang le sabo hino. Haya da? Tabuk to wedding season, chwng jotono saimano, nwngbo, angbo, buibo, musuk swi rokbo, bwrwi rok hwnkhe to rignai bini oro, bini oro sanchok laimani, kailai pandao kanwi thangna bagwi bina se kwrwi kha. Hai phano norok ano ta swnglai di je kaijak pai khe cherai bwsa bahai khe swnamna rok hwnwi aswk no kok. Obolai bahai khe tamo wngwi saimanjaya angbo kubui no. Ang sana naima hwnkhe obo se je phatar hasteo chini borok rok kaijak thangnai rokni bagwi. Do norok kaijak lai kha kaham kok. Hai phano chwng airport o mang kwtwi sok pai kha rok hwnwi simi news rogo ta nukjabana wngthung. Norokno swraimani kok ya ani obo. Phwrwngma se tabukni jora poito chawi hakchal hakchal thangna wngya. Abono hwnkhe phaidi tabuk dol rok Insta o bwrwi naithok chwla kaham nailainani bad rwdi. Tinini video no se mumu swnamna bagwi mangso kwrak twi kwrak laina bwkhak thanglai siwano. Video ta yakardi sai tongo. Tini o channel o borok kwtal kwtal phai tongo. Nwng bai tongdi le khaphang tongthokya. Yapharok ma khorop ya balok kha kubui no. Puila no chwng Tiprasa Music Channel no hambai bosta thainwi thaitham ma yapharo bosor kwtal chengdrobo no chwng nomo hai music video phunugwi langma sachuna bagwi chaitokna naima bagwi tei o nayok no bo borom ma rio chwng. Tangwi hinkhe bo alada nayok rok no chwla naithok hinkhe simi da nayok ba hwnwi ang phaikha tabuk norok sidi ranani hajira thanglai sidi hwnwi sak sak nukjagrak phaimani bini himmat ni bagwi. Nwng bai chadi le. Kichigwi thwinai sa. Bono nukdrop phru ang scooty bai lungga o se rwkhlai langkha mu mendra. Yang bo ration ni mairung nawi haima jora se naijak tei wng rwo hinkhe ba. Kubui no nakar sano ang Tiprasa Music Channel tei o nayok nayoki tei team ni borok rok no norok ni samungo ang phai kebengma bagwi. Tamle khainai borok rok aswk khe rohor laikha o music video ni link no. Mai mui pho thokya. I, mai mui thokya hwnkhe hai kheno mairang khitar tongdi nwng khe. Yang bui khe nono nayok no soljak ya, nayok ba tamo? Chwng nono khitai no khurnai no phano soljak man glak, sorry. Hey. Do. Hey. Do. Akon, mwchangna nangya da hino. He hinma bai borok bai. Samung kaham khaikha oro je hai wngdi hwnwi phwrwngnai. Ang uansukmani je hai wngdi oro hwnwi phwrwngnai. O nayokni ex ni BF phano wngwi mano, bini ex ni ex ni dol rok phano wngwi mano, haya khe bo dukan baki chatrwngmani malik phano wngwi mano. Haya khe bini nok ganani yongsong phano wngwi mano. Borok simi se tola khiklaina bagwi uansugo. Na, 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 na. Tabuk le ang tei soi man glak kha, norok hwnkhe nayokni bagwi simi hamya salaio mendra. O je hai wngdi, hai wngdi hwnwi phwrwngnai no se musuk khama palao yak ulta khai khaui jutani mala kanrwi video chagwi viral khailaigra di please. A borokni bagwi se tabuk chwng bai hai khe sajak tongo. Hain sama si ta joldi. Nayok le kwtal khairok chuchu rang swbaiwi. Oi nayok nono simi da hamya sanai tong hwnwi uansuk nwng. Nini slai ano teibo hamya sanai bango ta wana di. Bwswlai chaphaidi, bwswlai chaphaidi. Pungkhi bwchwlwi no da solka, narkra ordek khukjak no da solka, mandar no da solka, sinjo bora no da solka, chapmanliya ang bo. Tabuk ang bo petrol motom sui se phegwi kaijakjak bwrwi rok no ani je muchungmani kok share khai sinai online rogo. Tam hino o nayok, hai khe ma ma naisik. Borok rokni mwkhango ari o dus tongwi no sajago nukya da borok rok bai. Bini o naisikmani khub kaham bwla na. Bwrwi rok twi tukui pai bisingni ri chikon chikon phran mano nugwi mokol bai photo bui narwknai rok. Bo rugi wngkha hwnkhe bra tei pen rugwi ros nwng yasak hamya. Khumulwng park o o jaga photo bujakna hin tongmani tei borok wng sinai. Mora nangnai rok se swkang swkang thangwi tabuk thangwi photo click khainai di thani o jaga ani kokno poito chaya hwnkhe. Nini photo no tei naithogwi mwchangwi nuk glak. Borok hai pungkhi bwchwlwi hai khe wngya khe swkra kumun hai kheno photo o kanai. Thani nai phan nai di. Tei o nayok bini power gwnang shirt change kha khaiwi bwsak bai mwchangya chumui ang gwnang hwnwi phunukma khe hino. Colour se swlaiwi 200-300 kilometer o tongwi phano nukhorano bono chwng khrup sajak khe. Mendra tabuk ang bo teisa saliya rwsi rwchap sinai. Na, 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 na. Loi toktwi baja khai chawi bo thogwi ma chaya. Sinai baja khai chawi bo baba jama hai ma tongya. Loi toktwi baja khai chawi bo thogwi ma chaya. Sinai baja khai chawi bo baba jama hai ma tongya. Ani mwkhang le pungkhi bwslwi hai se. Nini mwkhang le swkra munjak hai se. Wa, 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 wa. Khwnathok suka enthor. O, sak sak rok bolaijagwi mwchangya haya da. Abono dol rok tabuk hwnkhe chwng online ni nayoki gang rok bai malaina thanglai sinai khuk sitra kok ang da bisi saiman na borok chwng batailainai. Nwpha bai se khoijaknai. Khoijak khe khoijagwi bwsa tikhlai lai di hai, sini borok tei sele bang khamu. Instagram ni gundi se wngna le mo ba. Akon cherai cherai khai comment hamya khailaio hwnkhe ba bumani chalai rokno. Sajak sinai no ta nwpha bai si tongnai hwnwi. Hwt, lwikhumu norok cherai rok bai de logi sanjak tong na tamo abo ang saimaya. O khorang se tangwi ma khaikha sadi nwng ano. A kotor chana muchungo tana nwng. Bini lwino chaphaidi hinano, chaphaidi, chaphaidi. Nini o khorang khwnaui jabra durpani lwi toktwi kolwi kolwi no kupuruwi thangkha. Akon nini Insta ni ID comment khaidi ang montro porinani. Mo hai kok hamya sanai rok bwkha rok hwnkhe kaham se nukya da dol rok. Siplai, sitwtwi se wngu. Khoroksa takhuk ano hwno, a kotor bwrwi hwnwi. Hwnkhe tabuk chikonwi thangkha. Akon tangwi tor kisa sai khwna rwna ba. Tamo bagwi tor abo ang bo saimaya. O hwnkhe nwng tabuk mwtai rokno call khaisinai haya da mwkhang bo rong saijak khai khaiwi. Saiman kana ble, nini bwskango mwtaino call khaikena ble. Pons gwnang bra bai abuk torjaknai rokno ang naisleo. Tor khe ba torkha ta, abono naithok ta. Nwngbo o comment kaisa bai le sak sakno viral khaina nangya. Yang le chikon hwnjak khe moklaina se, kotor hwnjak khe bo walaina se. Hwnkhe mendra ni da oro salai tongkho tei. Tangwi tor, buphuru tor, ang jotono saimano, ani kok se khwna di. Oi, abuk kotor hwnwi da nwng bono chajagwi tong, bwsa khibijak wngya khe bwsa manbedrok hwnkhe se abuk kwchanwi toro. Are omo tongma se bwskango se tongwi tongo, ang to ri khugwi to khula khuli to phunugwi tongya ble, tamo swkagwi ne uklogo thebwi ri mana jata. Dol rok bo thwiya sak o abuk kotor hwnjakmani nono video khai thang sinai. Short film hai se wng sio bini mo part 1, 2 kokogu. Buino khe walaima hai khe phunugwi tongnai, yang le bo acting se khai tongo. Mo hai gundi bwrwi rokno bra simi kanrwi chumrwi se boroi tola o kuchiya khuk rwna nango. Hwnkhe se thik wngnai. Ano sabo jani mwnai khaui bunai hinma hai tamswk soitan wng hwnwi. Ei, Onomika sinal jwngma sipak phalnai. Nwng khe punni lwi toktwi phalnai. Bai tam nwng cherai da na bwrwichwk da tamswk nini mwkhang kirina gwnang wngkha sa. Bwrwichwk boya cherai boya kwchar majaro tokthu bemar hwnma rok da manjak. Nwng buini kwcharo kebengwi nwng omo hai khe sanani dorkar kwrwi. Ang buini kwcharo hapkha hwnkhe se mwktwrwi kaham mano. Sinal jwngma sipak kuar nini bwsai bo nono oino chwla oini bwrwi bai tongwi nai. Eko ma nono dokari rwano bujikha. Nini omo hai din koi din tongna, bosor kaisa bosor kainwi bisingo no nini result phai no kabui ne, ani bwsai ano kagwi thangkha, ani sipak no akai kha hwnwi phai ano. Tabuk mo haino online o walai khe simi se views rok mano bui naio, thik no, teibo walai lai di, ang bo samung mano. Hwnkhe tini ni bagwi omswk no video phaina lerkha haya da dol rok. Lerkhe bai lerkha lwikhumu wngkha haya da lai thangma jora rokno. Tabuk bwskangni se ma wansuk lainai chwng, week o kaisa video da phunuk manno norokno. Abono video chajak kha hwnkhe like rwdi, subscribe khaijakya rok hwnkhe subscribe khaidi, kaijakna rok naikha hwnkhe invite rwdi, taklaini kailai panda siniya kho ang. Kubuino video share rok khai rwbaigra di dol rok, 70K gana kha bwla chwngbo. Abono malai laio nai kwtal video o thangkha do dol rok. Bye, Tiprasa ayuk lok thung.